Bandara Udara Dongji Luar Kota. Tapi karena kita transit dan di luar hujan, saya tidak berani keluar. Oh, hujan ya. Alhamdulillah ya. Berkabut dong. Ini berkabut atau kacamata gue yang berkabut? Oke. Udah, lagi. Iya, ada Faisal luar Ini ada biasa. teman subscriber. Oh, Bang Captain Limbong, subscriber kepo. Kuy, ayo kita foto sini. Let's kuy. Sini gua fotoin. Jangan lah, bertiga aja. bertiga aja. 3, 2. Lagi. 3, 2. Sering nonton ya. Dibalikin handphonenya. Channel gue sering nonton gak? Ini ada Captain Saffron. Channel Saffron. Oke, makasih ya. Makasih. Dadah. Temen baru. Iya bro ya. Paham kan lo? Oke. Ayo. Kita pergi dari sini. Ayo kita pergi dari sini. Oke. Thank you bang. Siap. Thank you, Bang. Yuk, kuy kita terbang dulu, Bray. Sampai ketemu di Lagi. Take off checklist flaps. Next airline trim. Take off checklist complete. 796. 950 Hey, guy. Kenceng banget suaranya itu. And one hitting cell. Yoga. Trust that. Rotate. Oke deh, pagi guys semuanya. Balik lagi di Kisi-Kisi asik. Nah, ini kita lagi dari mana tadi ya? Dari mana tadi, Bray? Dari Sorong ke Jayapura. Ini kita lagi cruising di level 350, altitude 35.000 atau sama dengan meter saya kita punculin. Nah, 10.600 meter di atas permukaan laut, Bray. Hari ini kita mau belajar tentang ini dia landing gear. Bang, itu apa sih bang? Tuas-tuas itu? Nah, ini landing gear nih. Apa ya buat mengontrol landing gear kita di pesawat. Nah, ini ada 3 nih bang. Ada up, off, dan down. Hey, bapak tangannya ya tolong. Jangan menghalangi dong. Oke. Nah, kalau down ya berarti diturunin landing gear-nya. Kalau up ya berarti dinaikin, Bray. Nah, kalau di off, kemarin banyak yang nanya nih. Di off kenapa tuh bang di off? Itu gunanya untuk mengusir hydraulic pressure, karena landing gear ini kita gunakan dengan hydraulic pressure yang ada di pesawat. Jadi ketika kita di offin, hydraulic pressure-nya diusir deh.
dari landing gearnya gitu. Jadi nggak pakai hydraulic pressure lagi, Bray, gitu. Terus gimana bang? Taunya kalau gearnya udah up atau udah down? Sini ada lampunya, Bray. Nah, kalau merah artinya saat kita ngapain nih? Kalau nyala berarti tandanya itu gearnya nggak down dan di lock gitu ya, Bray ya? Boleh nggak down dan di lock. Terus atau landing gearnya lagi transit. Jadi lagi transit tuh istilahnya kita nurunin gear nih, set. Lagi perpindahan dari ke atas ke bawah gitu. Dari di atas ke bawah. Itulah pokoknya. Dan kalau misalnya dia hilang, set. Udah hilang nih extinguish kayak gini, berarti landing gearnya udah naik, udah up and lock gitu, Bray. Terus kok ini ada yang hijau juga nih? Nah, ada yang hijau juga nih. Sama. Kalau yang hijau kebalikannya. Nah, berarti gearnya udah down and lock gitu kalau warna hijau. Kalau merah, kalau udah hilang, berarti gearnya lagi nggak turun dan dikunci gitu kan. Gitulah ceritanya. Bapak Kapiten ya. Bagaimana Bapak Kapiten? Bebas. Nah, ada yang kelupaan, Bray. Masih ada yang nanya nih, Bang, ini apaan nih, Bang? Merah-merah, Bang. Nah, itu kayak pistol ya, kayak Kapiten ya. Nah, ini kalau misalnya kita udah take off, terus gearnya tadinya down, mau kita angkat, nyangkut dia di sini nih. Bisa nyangkut dia. Udah angkat. Nah, ini kita tarik nih, Bray. Buat off-ride ya. Off-ride. Nah, ini mana tulisannya, Bray? Ini dia. Lock override ada tulisannya, Bray, gitu. Jadi kalau misalnya dia kunci terus kita tarik, bisa deh dinaikin ke atas. Nah, lampunya nggak cuma di sini, Bray. Lampunya nggak cuma di sini. Lampunya juga ada nih di atas. Nah, ini juga ada nih lampu buat landing gearnya. Jadi kalau di buku dikatakan lampunya itu berhubungan. Bukan berhubungan, redundant apa ya? Berhubungan ya, Bray, sama landing gearnya, tapi sirkuitnya berbeda. Jadi misalkan lampu yang atas hijau nih, lampu yang ini nggak hijau saat kita nurunin landing gear. Nah, itu artinya tetap landing gearnya turun walaupun hanya satu yang nyala. Bukan begitu, bukan, Bapak Kapiten? Betul. Aduh. Nah, begitulah ceritanya tentang landing gear, teman-teman Q. Bray. Nah, ini Bapak Kapiten nggak ini? Apa kabar? Nggak ini lagi? Fine. Salam saffron. Baru mau dibikin. Siap. Jadi begitulah. Nah, ini kita lagi cruising di ketinggian. Nah, ini masih lama nih nyampenya. Sejauh 296 mile lagi. Nyampenya jam 4:09. Jam 1, Bray. Di Jayapura. Jayapura jam 1:06 menit. Gitu. Baiklah. Mari kita terbang lagi. Kuy. Crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.
300. 200. 100. 50, 40, 30, 20, 10. Okay, shutdown checklist. Fuel pumps on wheel gate on, robot auto, depan set, flaps up, parking brake, engine start lever, weather radar off, shutdown checklist complete. Coba kapiten Sampai juga di Jayapura ngohon. setelah setahun lamanya. Setahun lamanya bre. Luar biasa. Iya. Yang penting Sapura. Oh iya. Kapten Safron jangan lupa bray. By RV sekarang By namanya. RV namanya udah ganti, bukan yang kemarin lagi ya. Aduh. Baiklah, alhamdulillah kita landing di Jayapura hari ini. Oh sebentar, saya buka dulu pintunya ya. Tenant doors may be open. Oke, pintu sudah dibuka. Mari kita lanjut lagi. Lanjut lagi. Udah. Gua nggak mau. Ini kita landing di Jayapura, tapi hari ini tidak ada sinyal. Ya bro ya. Ada internet. Cuma bisa SMS dan telepon. Ya, di Jayapura. Jadi kita mau, mungkin kalau kondisinya memungkinkan ya bro, kita mau keliling-keliling. Ya, keliling-keliling. Baiklah, mari kita lihat apa yang akan terjadi. Mari kita lihat apa yang akan terjadi di Jayapura. Loh, apa yang terjadi? Ya udahlah. Kuy, kita ke hotel dulu. Have a nice day semuanya. Mari kita lanjut. Nanti kita lanjut. Dadah. Halo guys. Salah. Ada ibu-ibu guys. Bukan. Bukan. Apa dong openingnya? Lo ajarin gue dulu aturan. Cut. Bray, gitu. Halo Bray, pagi Bray. Pagi siang. Kita mau kemana gitu. Oh ya. Udah. Oke. Halo Bray. Selamat siang. Jumpa lagi dengan Captain Toplo. Sialan, kenapa jadi satu tapi nggak apa-apa lah ya. By Nggak apa-apa. Arvi. Kita lagi di Jayapura nih, udah ready boarding. Ready Mau boarding. ke Sorong, terus Mana tuh? Mencari Ya. sinyal kembali ya. Gila bro. Gila bro. Kenapa bro? Nggak ada sinyal. Gak ada sinyal. Terus ngapain aja bro? Nonton TV. Nonton TV Dari doang. mulai sidul, apa tuh masak-masak, nontonin bandara di Dubai segala macam gua tonton semua. Ya begitulah Kacau. keadaan di Jayapura saat Nggak ini. ada internet. Iya, Sinyal nggak ada cuma bisa internet. telepon sama SMS doang. Iya betul. Yang penting minum Minum saffron biar sehat. biar sehat, biar kuat. Biar kuning. Kita mau siap-siap dulu. Nah, mau siap-siap dulu, Bray. Oh Oke gitu deh. ya? Kayak gitu ya? Oke. Ya, kita terbang dulu ke Sorong dan Manado kita mencari sinyal. Sampai jumpa di GT 799 ya. Weathernya bagus alhamdulillah. Oke deh, sampai jumpa di langit-langit. Dadah. Siu.
included. For request. Sorry, sir. Right. Yang selesai di maintenance heading and clip takeoff line sebenarnya. Ready, right? Maintenance heading clip takeoff. Okay. Ready. Go. And one. Hitting cell. Tuh kan. Okay. Trust set. Okay. KT. V1. Rotate. Pussy break. Yeah. Ears up. Runway heading. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly. Minimums. Zero, one liner. 400. Crosswind right 18. 300. On path. 200.
50, 40, 30, 20, 10, Speed brake up, reverser normal. The brake is up 60. Wah, ini dikit berapa sekarang? Sepanjang ke sebentar. Kilo menuju biasa. Alhamdulillah tidak dorong. Di simulator kita kalau dorong. Baru kemarin selesai simulator. Running ya. Iya. Pak Kapiten. Ya, berapa ya? Bravo. Light off. Mini 200. Once upon a time. Alhamdulillah sudah landing di Sorong. Walaupun tadi kita sempat going round ya, karena nggak kelihatan Bray. Nggak kelihatan. Iya. Apa pundi-pundi runway-nya kelihatan. Pundi-pundi itu apa anjir?